racistas fuera del fútbol. Gol del Atlético de Madrid, gol de Guerrero. Gol del Atlético de Madrid, gol de Evan. Final.